"Faman fa'ala syai'an min hadzihil muharramati fa alaihil itsmu." Faman fa'ala, maka dhinèng pasèra orèng. Fa'ala panèka alako pasèra ka'dhissa' man. Syai'an dâ' ka sèttong-sèttong. Min hadzihil muharramati, dâri panèka nyatana bânnya'-bânnya' parkara sè èharamaghi. Yakni parkara-parkara sè èharamaghi è sabellumma. Baik ka'dinto dâ' ka orèng lakè', otabâ dâ' ka orèng binè'. Akadhiyâ neng è sabellumma èjellassaghi bahwasanya orèng lakè' ka'dinto bân orèng binè' andi' beberapa larangan. Aom-ro'om, aghuy nya'-ro'om, aghuy mènnya', ngèthok koko, ajima', bân laèn samacemma. Dâ' ka orèng lakè' notobhi cèthak, dâ' ka orèng binè' jhughân ngangghuy satrul wajah. Bân saterrossa sè èsebbhut, yâ. Nèka muharramah. Sè èkaandi' orèng sè ihram. Dâ'-padâ'â bân takbiratul ihram, haruma haram, ahrama maharam. Yakni anyebbhâbbhâghi bâdâ parkara sè sabellumma ka'dinto ollè èkalako dhâddhi ta' ollè. Dhâddhi ta' ollè. Nèka èkoca' ihram. Maka èkoca'aghi ihram è dâlem manasik sarta ihram è dâlem bab shalah. Takbiratul ihram, asalla ollè ngoca', ta' ollè ngoca'. Haram ngoca'. Ollè ngakan, ta' ollè ngakan. Saka'dinto jhughân neng ka'dinto bâdâ parkara akad nikah, jima', dâ' ka rajim, samacem asal ollè-ollè, dhâddhi ta' ollè. Mon orèng alako parkara-parkara sè èharamaghi sabellumma ka'dinto pas dâ' remma. Fa alaihi, maka panèka è ngatasè ka'dissa' èngghi emman, al-itsmu, dhinèng dhusa. Al-itsmu, dhinèng dhusa. Tantoèpon, dhusa ka'dinto bisa anarèk dâ' ka, anyegghâ dâ' ka katarèmana ibadah. Maka èsebbhuttaghi tamaso' hajji mabrur, ka'dinto manabi hajjina ka'dinto è dâlemma tadâ' itsmun. Akadhi palanggaran akadhi ka'dinto, nèka èkoca'aghi itsmun. Maka tamaso' itsmun, maka itu nyebbhâbbhâghi ta' dhâddhi hajji mabrur. Hajji mabrur ka'dinto abâk sulit kaulâ bân panjhennengngan. La rafatha wa la fusuqa wa la jidala bil hajj. Sampè' berdebat saos, ka'dinto dhâddhi larang dâlem hajji. La rafatha, yakni alako khilaf è dâlem tafsir. Bâdâ sè adhâbu la rafatha sakabbhiyânna muqaddimatul jima', ngabâs kalabân syahwat dâ' ka orèng laèn. Marè saka'dinto wa la fusuqa. Ta' ollè kalakowan-kalakowan maksiat. La fusuqa. Wa la jidala fil hajj. Dhâddhi rèng hajji ka'dinto kodhu murni abâyangngaghi abâ' ka'dinto parebbhâ'ân aghâmbhârraghi abâ' matè neng padang mahsyar, acabisa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adâ' pangkat èpapaddhâng. Neng è padang mahsyar itu pangkat èpapaddhâng jhughân saka'dinto jhughân. Samè, kecuali Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Neng hajji jhughân saka'dinto. Kalambhina rèng lakè' duwâ', izar bân rida, coma duwâ'. Sè soghi, sè mèskèn, padâ angghuyâ kabbhi. Padâ. Al-itsm. Sè nomer duwâ', wal kaffaratu, bân polè kaffarah. Kaffarah ka'dinto otabâ èkennal kalabân al-fidyah. Majâr kaffarat otabâ alakoghi kaffarat. Kaffarat ka'dinto è dâlem bab hajji èbâgi dhâddhi pa'-empa'. Nèka èbahas è dâlem kitab sampèyan, walaupun è dâlem Taqrib sampèyan nèka ta' jelas ka'dinto, tapè bâgi empa'. Bâdâ èkoca' dzam, tartib wa taqdir, èrontot bân èra'-kèra'aghi tartib wa ta'dil, bâdâ takhyir wa ta'dil, takhyir wa taqdir. Otabâ è dâlem bahasa laèn, dzam murattab muqaddar. Èrontot bân muqaddar. Dâ' remma èrontot kowa? Mon abâ'na ghi' mampu, ta' ollè ngallè ka pèlèyan laèn. Mon la ta' mampu, ka'dinto bhuru ollè ngallè dâ' ka pèlèyan laèn. Nèka kafarat. Contona, dam murattab muqaddar, sè ètartib, sè èkor-okorraghi. Ka'dinto bâdâ lèma'. Sè partama, orèng hajji tamattu'. Lambâ' macem hajji bâdâ tello'. Sèttong hajji qiran, duwâ' hajji tamattu', tello' ka'dinto hajji ifrad. Hajji tamattu' bân hajji qiran ka'dinto ècapo' dam, ècapo' kafarat, ècapo' dhinda. Maka è dâlem mazhab Asy-Syafi'i sè palèng utama hajji ifrad. Dâ' remma hajji tamattu', bâdâ orèng niyat hajji ka'dinto molaè èbukka' tangghâl 1 Syawal. Tangghâl 1 Syawal. Dhâddhi nèka waktul hajji. Waktu kabbhi aniyat hajji. Dhâddhi mon orèng aniyat hajji neng è ka'iyâ pon dhâddhi. Pabâdâ orèng entar ka Saudi sebelum, samarèna 1 Syawal atau sebelum, pas alako umroh, marè alako umroh, tahallul, marè tahallul, laghi' pandâpa' dâ' ka tangghâl 7 Dzulhijjah atau tangghâl 8, baru pas aniyat hajji. Maka nèka tamattu'. Tamattu' yakni ngala' neng-sennengngan. Sebelum alako hajji, bâ'na ghi' akalambhiyân biyasa, anya' ro'oman, mandi biyasa. Al-qarin, qarana, yakni mapolong. Lafif makrun, bina' lafif makrun, yakni karena èletta apolong. Makrun ka'dinto qarin, hajji qarin ka'dinto, hajji bân umrona sèttong niyat, èpapolong. Kalakona sèttong èpapolong. Hajji ifrad, hajji kaadâ' ta' alako umroh neng masa-masa bulân hajji, otabâ molaè 1 Syawal ta' alako umroh sakalè. Dhâddhi orèng mutamatti' ka'dinto otabâ orèng hajji qarin otabâ ta' wukuf neng Arafah, otabâ atinggal kewajiban dâri bânnya'-bânnya' kewajiban hajji, ta' mabit neng Musdalifah bân laèn macem-macem, otabâ mukhalafatun nadzar, anadzar neng hajji ta' èkalako, maka nèka hokomma ècapo' dam murattab muqaddar. Dam murattab muqaddar, èrontot. Sampèyan mon bisa nyambelli embe', kodhu nyambelli embe'. Sèttong. Mon ta' kellar, baru ka'dinto apasa 10 arè. Apasa 10 arè. È dâlem ayat Al-Qur'an ka'dinto, "Wa sab'atin idza raja'tum." Yakni pètto' tello' neng è Saudi, pètto' ngarèna neng è Madhurâ. Nèka ghi sè biyasa, walaupun laghi salastarèna ka'dinto ollè makè pasa neng è Saudi. Kapasa neng Saudi. Dhâddhi nèka èkoca' murattab. Ta' ollè pinda dâ' ka pasa, kecuali kèng la ta' nemmo, ta' bisa otabâ ta' nemmo embe'. Bâdâ dam atau fidyah ka'dinto, orèng ka'dinto, murattab mu'addal. Yakni orèng ka'dinto sè alako jima'. Orèng ka'dinto ompamana ècapo' keppong bi' moso ta' bisa nerrossaghi hajji. Dâ' remma hokomma orèng akadhi ka'dinto, ghi' atahallul, tapè nyambelli dâ' ka embe'. Marè ka'dinto pas nyambelli embe', cokor obu', pas niyat tahallul. Karena, anu, bân laèn sebagainya. Laghi manabi alako jima' ka'dinto kan wajib itmam. Orèng nèka wajib itmam, wajib samporna'aghi, wajib qadha, bân laèn semacam, akadhi èbahasaghi neng è budi. Ala kulli hal, ka'dinto murattab. Dhâddhi kodhu nyambelli. Lo' bisa ngallè dâ' ka sè laèn, kecuali ka'dinto orèng marè. Mon jima' lebbi rajâ polè bânnè embe', tapè onta. Mon ta' bisa onta, baru nèka ngallè ka sapè. Mon ta' bisa sapè, ngallè dâ' ka pètto' embe'. Mon ta' bisa polè, arghâna onta nèka okor. Nèka sè èkoca'aghi mu'addal, èsasuwayaghi. Mon muqaddar coma dâ' kèra'an. Otabâ neng èpastèyaghi. Muqaddar nèka èpastèyaghi bi' syariat. Mon mu'addal, èokora. Arghâna onta kan bârâmpa? Kan 5.000. 5.000 riyal. Pèssè 5.000 riyal nèka sedekahaghi dâ' orèng fakir miskin. Nèka èkoca'aghi murattab mu'addal. Bâdâ orèng ka'dinto dam mukhayyar ta'dil. Mukhayyar ka'dinto yakni ollè mèlè. Orèng matè'è ngetthok kaju bân laèn samacemma. Nèka mon matè'è hèwan neng è ka'dinto congo', mon bâdâ sè dhâ-padâna ya wis. Orèng ka'dinto ompamana matè'è himar. Napa sè dhâ-padâ bân himar? Embe', ya wis, kodhu nyambelli embe'. Nèka èkoca'aghi mukhayyar. Ollè mèlè, otabâ Karna mu'addal kodhu sesuai bân arghâna embi', ngala' arghâna. Ta' nyambelli embi' kan ngala' sè arghâna embi'. Bân samacemma, maka nèka èkoca'. Sè biyasa ka'dinto sè bânnya' pelanggaran, yaitu mukhayyar muqaddar. Mukhayyar muqaddar, ollè mèlè, bân ollè mèlè nèka ètantowaghi bi' syariat, ètakdirraghi ampon bi' syariat, akadhi orèng-orèng sè ngetthok koko, ngangghuy nyaro'om, ngetthok obu', nèka èkoca' mukhayyar muqaddar. Dâremma, pertama, ollè mèlè antara nyambelli embi', otabâ apasa 3 arè, otabâ asadaqah kalabân tello' so' untuk ennem rèng mèskèn. Dhâddhi, sèttong rèng mèskèn satengnga so', satengnga so'. Ala kulli hal, nèka èkoca' kaffarat. Dhâddhi, "Faman fa'ala syai'an min hadzihil muharramat, fa alaihil itsmu." Dhusa. Dhusa ka'dinto ta' neng-ènthengngaghi. Karena bisa nyebabaghi haji ta' mabrur, bisa nyebabaghi haji ta'. Maka hadis, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Ka'dinto bâk sulit èkaandi' orèng sè ta' andi' èlmo. Bâk sulit èkaandi' orèng sè ta' andi' èlmo. Mangkana rèng haji ka'dinto, èngghi saporana. Nè'-binè' ka'dinto rèng binè' Turki, tin-datin, rèng binè' Arab, tin-datin. Lagi pas kènè' jhelling, aghâllu nyo'èbâr. Padahal ka'dinto min parkara sè èlarang, la rafatha wa la fusuqa wa la jidala fil hajj. Dhâddhi haji nèka betul-betul kodhu ngastètè. Haji ka'dinto betul-betul kodhu ngastètè. Èngghi mon kèng ta' niyat manjheng, kèng ta' bhândheng, wah, takerjhât, sompana kan laèn. An-nadratul ula laka. Mon kèng ta' abâs, bânnè wah ta' abâs, wah cekka'. Ala kulli hal, nèka parlo ngastètè. Nèka sè maksod kaffarah otabâ fidyah. Wa yazidul jima'u bil ifsad, bân anambâi al-jima'u ponapa jima' bil ifsadi kalabân arosak. Bânnè coma dhusa, bânnè coma majâr kaffarat, parèntana kaffarat sè bâmpa' ghi' bhuru bânnè, coma tambâ'ân polè ifsad, hajjina bhâtal. Orèng aomro ajima', orèng ahajji ajima', maka hajjina bhâtal, omrona bhâtal. Karna bhâtal, orèng nèka wajib itmam, kodhu pasamporna. Ta' ollè atako ma'sèyat. Kodhu pamarè, wajib lagi ngodâ. Maka nèka èkoca'aghi ifsad, arosak dâ' ka. Wa wujubul qada'i fauran, bân wajib pangodâ'è fauran kalabân dhuliyân. Manabi orèng parappa'na ihram hajji otabâ omro, pan marè langsung wajib qadha. Mon omro ghâmpang. Anapa mè' ghâmpang? Pan marè omro nèka pekerjaan èkalako 3 jam malè. Pan marè bisa mangkat polè. Bisa mangkat. Mon hajji, adhânto sataon aghi'. Èngghi sataon aghi' mon nemmo pèssè. Èngghi sataon aghi' mon èberri' izin bi' naghârâ kaangghuy bisa hajji. Maka ka'dinto èkoca'aghi wujubul qada'i fauran, sebisa mungkin. Wa itmamil fasid, bân nyampornaaghi sè rosak. Sè rosak ka'dinto hajjina. Hajjina wajib sampornaaghi, wajib qadha, hajjina ta' sah. Wajib sampornaaghi, ta' sah. Dhâddhi nèka lebbi dâri ka parkara-parkara haram sè Mangkana istilana, èkaandi' orèng sè alako jima' neng bâkto ihram, èkoca'aghi, èteppa'è al-kaffaratul uzma. Al-kaffaratul uzma. Murattab mu'addal. Murattab nèka lo' ollè ngallè kecuali ta' mampu, ngallèna kodhu saokoran kalabân sè ètantowaghi. Bân nyambellina bânnè nyambelli embi' kan ghellâ' orèng alako jima' neng bâkto ihram nèka nyambelli onta bâdâna. Mon ta' bisa onta, bâru' sapè. Mon ta' bisa sapè, pètto' embi'. Karna mu'addal, kodhu sesuai kalabân okoranna onta. Onta bân sapè nèka saokoran pètto' embi' akadhi dâlem masalah kurban.